Malɛ Gök Dɛŋ. Mal mi di̱t. Met rɔɔdu lat naath bɛ. Kä di na lat mi tɔt kɛ mɛ ci Dɛŋ lat kɛ ta̱a̱ nan ɛn tekɛ Junub Sudan ɛn täämɛ. Ɛŋu mi cɛ lar kɛ kui̱dan? Kä ta̱a̱ nan lät ŋɔak kɛ wä tin kɛ jɛ. Tɛth lɔc mi di̱t. Kɛ nhiam cua la cuat cuat. Jɛn ɛn Gök Dɛŋ te kä Paduel Dɛŋ wan mɔ kä Akobo. Kä jɛn ɛn ram mi dan go̱r Bok Dɛŋ bä la ji̱ nyal. Mi kuɛn kɛ ni diaal kɔn kɛ go̱r kɛ ruac Dɛŋ. Ni kɛ nhiam kɛ ruac Dɛŋ. Dɛŋ cɛ mac. Cɛ wee juɔnɔ Dɛŋ gɛɛr. Juɔnɔ Dɛŋ dee kur. A kua̱r bäkɛ ŋuɔ̱t. Bäkɛ ŋuɔ̱t kä bäkɛ tuɔn kɛ cɛ wi̱c. Bä wi̱ny cɛ yɛ to̱ŋ baŋ la biɛ. Kä ma nyuak kɛ nuak kɛn gaan a rɔ. Cua la jɛ cɔɔl in nuɛɛr ɛ yɛ nuɛɛr ɣaal. Piny kɛ bi li̱w kɛ bi tiek. Ɣɔk cɛ nak ɛ gik. Cua la bi dal kɛ mac lueek. A rut ɔ gat ɛ ci thum mi. Mɛ lat nɔ mac ni jɛn kɛ ɣöö guiyɛ ti diaal tɔ̱ kɛ ŋuɔ̱t. Min dɔ̱ŋ dee nyɔt to̱o̱ŋ ni duundan kɛ kui̱ kum mi ciɛ mi ci thiec. Mɛ dan ci na wä dɔ̱ mi kä Nyanya 1. Mɛ ci na bɛ luny jɔw kɛ 1972 agreement ca bɛ thany cu na wä. Mɛ ŋuɔ̱t na kɛɛl kɛ Jalath. Mɛ ŋuɔ̱t na kɛɛl kɛ Jalath. Ci nɛy ti la, nɛy ti kɔr la, nɛy ti kɔn da ci nɛy ti kɔn ni kä dhaman ni meri mi dan mi ci na duɔl. Ca wee nɛy charity ba kä kam mi cɔl local autonomy. Local autonomy wee kɛn bikɛ tekɛ three regions. Three region dee kɔn jakä bä dee kä piny la Greater Upper Nile kɛnɛ Greater Equatoria kɛ Greater Bahr el Ghazal. Ca wee ba kä kueny kuäär, mɛ jakä kueny kuäär. Cua bɛl a liɛr cua jiɛ jɛl a kuäär dan mɛ dee three region dee kɛ ruac. Mi kualɛ cop kä ɣöö lat jɛ ɣöö ruic mi ciek kɛn ɛmɛ kɛ ɣöö ruic ca tɛk mi ca rɔɔd thi̱n. Cɛ dit cɛ kɛt Ŋundɛŋ cɛ wee jakä jakä nyan thi̱n ɛ gɛrɛ ŋä run bet kä yuɛl. Run bet kä yuɛl kɛ run bädäk ja̱a̱ni. Leadership cɛ kam ja̱a̱ŋ kɛ nhiam. A bɛl a liɛr yɛ te thi̱n kɛ 1975, ɛmɛnɛ 1983. Cu SPLA cuɛ rɔ kulɛ bä form kɛ 1983, ɛ kulɛ wek kɛ na dɔɔr. Mɛ ci na wä dɔɔr, ci ŋaŋ nɔm wä tuɔɔk kä Bilpam. Mɛ ci ŋaŋ nɔm wä tuɔɔk, la duŋ kuäärä. Cu kuɔt a tem, kɛnɛ wur mi yɔl a Ga̱a̱c Tut. Ci kuɔt, ci Ga̱a̱c Tut cɛ wee dee kuɔt jɛn dee a kuäärä. Dee kula kuɔt dee ni puɔ̱nydɛ nɔm Ga̱a̱c. Gua̱a̱th ɛmɔ ci Gɛrɛŋ wee kuɔt ca wur mi di̱i̱t. Ŋuan ɣöö ji̱n puɔ̱nydu Ga̱a̱c, ji̱n dee a kuäärä dɔ̱ŋ dee kula wa kuɔt dee. Nɔmɔ ci Kuoth cɛ ga̱. Cɛ kɛt kɛ diet cɛ wee bia duɔth cɛ wuɔ̱n nhial ɛ muc ɛ di̱t kuɛy kɛ muc ja̱a̱n wuɔ̱n kɔm. Wi̱i̱ ki̱i̱r kɛn duany ba ko̱k ɛ yɛn kä piny. Cuɛ Ga̱a̱c Tut kɛn kuɔt a tem cuɛ kɛ ga̱. Mɛ bi kulɛ wä li̱w ɛ Ga̱a̱c ɛ lar jɛ muc ɛ rɛ̈th bi ca̱ŋ gua̱t ɛ ɣöö mi cɛ wee yät mɛ gil ŋɔl. Cu Ga̱a̱c Tut li̱w ɛ wanɛ mɔ. Cu wur mi yual ɛ Gɛrɛŋ Yuak Kuäär. Cu Gɛrɛŋ Yuak Kuäär kɛ 1970, ni 1983. Mäni mɛ yɛ cop ni kä 1991. 1991 ci splitting jɛ bi tuɔɔk. Nana ci ka run bädäk bä nyɔk. Ɛnɔ mɔ ci Gɛrɛŋ jɛ te run bädäk bä. Ni kä 1983 mäni 1991. Mɛ ci splitting mɛ yɛ bi tuɔɔk in a däk piny. Kɛ ɣöö jɛn thil mɛ yɛ lät kä naath kɛ ɣöö ji̱n Kuoth mɛ cɛ yi kam run da̱ŋ bädäk kä thil mɛ yɛ lät kä naath. Mi dan lat jɛ ka bɛl riɛr, a bɛl riɛr mi dan. Cɛ jɔɔc wä tɛ corruption mi lätdɛ. Kän Junubin kän kɛ ruac kɛ transparency. Mɛ ci Gɛrɛŋ leni ben bä. Ci transparency bä thil. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ cuɛ Francis Ŋɔr cuɛ murder. Kä cuɛ Riek Machar that, Riek Machar kulɛ ruac na tämɛ. Cuɛ jakä mission. La mission ko̱o̱r kä Northern Upper Nile. Kɛ ɣöö cäŋ dee riaw bä. Kä jɛ na cam mi cɔl high command. Cäŋ bikɛ la li̱w bä bi pɛn kä mi cɔl high command. Bi pɛn pinydɛ. Ɛnɔ. Nɔmɔ mɛ ci na däk piny kɛ 1991. Cɛ thiek kumɛ kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r da̱rɛ wut ti kɔn la mɛ jɛ trap cikɛ däk piny. Ti kɔn kuan ni car kuak la ga̱a̱cdɛ piny. Mɛ yɛ cop kɛ ɣöö gɛn na cikɛ däk piny. Ci Kuoth ɛ guiy ɣöö mi ci na däk piny thilɛ mi dee lat. Ɛnɔ. Cɛ dap, cɛ ni car yɛ go̱o̱r dee kɛ mat. Cɛ na jiök rɛk yian i̱ kɔk yian ŋa̱c yiɛn ɛ buɔl gat gɛ kä gat ki̱i̱r mɛ nyaŋ banɛ ruac ruac tik yual ku ruac kuäärä. Dho̱l mɛ pal dɛŋ nyuth tëk nyuth lia̱a̱. Tik yual i̱ wee gi̱r bi gar bo̱ŋ liŋ ni luaak. Ruac ɛ lɛk kɔn ɛ ki̱i̱r mɛ nyaŋ. Mɛ lat ɛn ɔ lat ɛn i̱ South South dialogue kɛ 202. Cu nɛ i̱ ca̱a̱t yuarä bɛ nyɔk ben kɛɛl. Mäni mɛ ca comprehensive peace agreement yual thany kɛ nany kɛ 205. Mɛ ca thany kɛ 205. Cu Gäräŋ guiy ɣöö jɛn mɛ ya thany kɛ ruacni Wundɛŋ tëë la guiy. Ca wee jɛn mi wee kum wee thany bɛ juli. Inɔ. Amäni mɛ ca guiy kɛn ɣöö jɛn cu bi na wä Katum. Cɛ ku lat ɣöö Kɔt Bor cu rɔɔd luäär ja̱ŋ bä ja̱ŋ töl bä töl wi̱i̱ pa̱. Gäräŋ mɛ näk jɛ näk jɛ tɛk reservation Gäräŋ. Kuoth mɛ näk Gäräŋ näk jɛ tɛk reservation. Reservation kä petrol. Kä petrol. Petrol mɛ dan mɛ jɛ cop thi̱n kä wä jɛ la kuäär jɛ da̱k 50-50. Ciɛ Ŋundɛŋ kulɛ kɛt kɛ dit. Cɛ wä lo̱c cɛ lili a ba rual piny thɛr a gut kä Paluel. Mɛ ya ba rual mɛ ya da̱k a päär. Cɛ Sudan kam 50, cɛ Junub cɛ kam 50. Mi luni wä cɛ te reservation kam biɛn. Kä Ŋundɛŋ la lar jɛ ɣän Junub Sudan, ɛn ɛ bä luak bä tɔŋ cɛ lil. Jɛn ɛ Junub Sudan development ɛ bɛ wä ben kɛ petrol cɛ ŋä dɔ̱diɛn. Inɔ. Ruac ɛmɔ, mɛ cɛ Gäräŋ nä. Kɛ wä guiy jɛ te reservation mi cɛ guiy thil mi ci duɔth piny. Kä petrol. Ɛ jɛn ɛ nä Gäräŋ. Ɛ jɛn ɛ ci ma ci thöp kɛ liw cɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ. Mɛ kun a cop kä wä jɛn ɛ ba mi ci Gäräŋ ku liw dee ɛ ŋa̱t da̱a̱k kuäär. Ci Nyandɛŋ ci lɔcdɛ te lueth lueth kɛ ɣöö jɛn dee a kɔm li̱l dee ɛn kɔm cual. Kɛ dɔ̱ŋ wä gat dee kuɛ̈ɛ̈. Lakin jɛ kulɛ kɛt kɛ di̱t dee Ŋundɛŋ kɛ structure South Sudan dee Ŋundɛŋ. Ɣöö jɛn ɛn thilɛ ŋɛ̈r piny li̱w. Ɛ ɣöö ti la̱tdɛ kɛ li̱w thil ram mi ŋäc kɛ ɣän. Cɛ di̱t kɛt. Cɛ wee tɛɛc ni bi guur kiɛt wee nyäl wäth mɛ jäl kɛ yɔa ca ruac bi lat ɛmän ba ruac thiec ni gua̱n cuɔl ci lu män wee kui̱t ba thieen ku. Cɛ Nyandɛŋ gaak kɛ wee jɛn ciɛ wut. Cɛ bi wee tɛɛc ni jɛ riäm a ca tɛɛc ni nan. Cɛ wee bi guur kiɛt wee nyäl wäth mɛ jäl kɛ yɔa kɛ wee thäl fi mɛ dan tɛɛ dɔr a jäl ɛ kɔn. Ɛ ti yual a puc. Kä la jäl ɛ kɔn mɛ dan tɛɛ dɔr. Inɔ. Ci thäl pɛ te thi̱n nikɛ 205 mɛ jɛ wä kuäärä. Guɔ̱r kɛ yɛ Riɛk Macar. Mɛ ci run kɛ dam bä däk cikɛ thuɔ̱k kɛ 2013. Ciɛ Kuoth yɛ gaak. Wä dɔr mɛ wä na thi̱n wä na thi̱n kɛn diaal. Cɛ na jiök kɛ wä kɔn mɛ dan ɛ cat ni mɛ ca tet kɛɛl ya yuɔr kä. Kɛ wä yɛ na jiök mɛ dan wä yɛn a bia bä yɛ wä luɔc cia wä tet ɛ kɛɛl. Tet kɛɛl ɛ tet kɛɛl ɛ dan ɛ ca kul yuɔr kä. Mɛ cɛ go̱r kɛ wä jɛn kɛ wä ci corruption dit. Cɛ wä guɛy wec mɛ ya bɛr kɛ ya piny guɛy ci ŋɔak kɛ bä gɔw. Thok jök ba dhɔk wayɛ bä rɛk dhɔl waŋ bia la yɛn ci pak. Cuɛ Matip naŋ. Kɛ wä bi kɛ wä Matip moc a ja̱ŋ a dädu. Cuɛ Matip naŋ kɛ wä bi nyin ja̱ŋ fa. Ɛnɔ. A Matip cɛ rɛ mi jɛn thok jök bɛ. Bɛ dhɔŋ wuɔy. Bɛ dhɔŋ wuɔy. Cɛ daŋ din. Cɛ naŋ. Cɛ Matip naŋ kɛ wä bi nyin ja̱ŋ lɔ fäl. Kɛ wä nɛ ca thil ram mi gaak Matip ni. Kɛ wä tëë gɛ diec. Inɔ. Ci Matip wä. Mɛ ci Matip wä. Ci ca ko̱r ɔ lar. Wä cɛ lar ɣöö guɛy wec mi ya bɛr kɛ yath piny. Bɛr dee ya yath piny ŋi̱c kɔn bɛr wec muɔ̱n ya yath piny kä custom. Da̱a̱ pa̱c cikɛ lɛ ŋuɔ̱th thi̱n kɛ wä cikɛ da̱a̱ go̱o̱c in a wä ko̱r. Ci thäl pɛ yɛ te run ni jɛ yɛ run da̱a̱ mädäk. Nikɛ 19, nikɛ 205. Amäni 2013. Inɔ. Mɛ kut a te thi̱n in te a pa̱nyɛ cɛ kua̱ ko̱r ɔ. Ku te ni ruaŋ kɛ ɣöö Taban cɛ thil kum, cɛ thil kum. Kɛ ɣöö cɛ wee mi ruac ni Kiir bä bi cu juɔl. Mi ŋuɔ̱n ni ɣöö ruac ni ni jɛn bi cu juɔl, ɣöö bi na juɔl. Juɔl naath kɛ ɣöö jɛn thilɛ system mi te rɛydɛ. Mi juli lut ni ɣöö na buɔth naath. Thilɛ yio̱w, la yio̱w duel wal. Thilɛ ŋu, thilɛ development. Tɔ diaal thilɛ kɛ. A jɛn kuɛ lar jɛ ɣöö mi ruac ni Kiir bä bi cu juɔl. Inɔ. Ɛ ka̱a̱th ti kɔn wä kɔn thi̱n te pa̱ny. Kɛ ka̱a̱th ti ŋuan. Kuac rɛ kui̱ mi di te thiec, mi di thiec. Ŋot mani ni ko̱r diaal lat kɛ rɔ̱ ti ka̱a̱th thi̱n tekɛ dit. Mani ni Jubɛ ma tekɛ nyuur thi̱n bä tekɛ dit. Wä jɛn kä mëëdan ɛ ci ko̱r 2013 cɛ ku tuɔɔk. Ciɛ jɛ. Cɛ ku ciek mi bi ko̱r bɛ thuɔk kɛ 2015 ya mal mi tɔt ca thany. Mi kɛ rɔɔdɛ liŋ. Mɛ ci na wä kä Jubɛ kɛ 2016 ɔ. Cɛ wä nyɔk kɛ tekɛ ko̱r rɛy ca tɛɛr kä J1. Ciɛ jɛn. Then kɛ 2018 ca mal bä nyɔk kɛ mi rial jɛ kä mi kualɛ cɔ revitalize agreement. Kɛ jɛn 2025 mi mɔ te kɔn thin ɛn 2018 agreement. Go̱rɛ mi li̱w. So ɛŋu mi ci Dɛŋ lar kɛ kɛn kui̱ mal tɔrɔ kuɛ tɛm ni kä 2016. Bä kä 2018 bä kä mɛ te kɔn thi̱n. Kä bɛ kulɛ thuɔɔk di bä ba nyɔk mi ruɔl kɛ jɛ di. Gɔaa, thank you. Ko 2016 cɛ lat ni kɛ dit bä. Mɛ dan kɛ 2016 I go headquarter mɛ dan a Pagak. Mɛ dan cɛ lat ɣöö i̱ kua̱r bum ni bia wä kä rɛth yay. Mɛ dan ci na wä ni kä Pagak ci na wä ruac rɛth yay ri kula Pagak. Mɛ cɛ go̱r ɣöö jɛn a bi na rɔ nyɔm mat gua kɛɛl kä bɛ bä te ni ko̱r bä. Cɛ wä wiaa rial bä ko̱r moc do̱o̱p bi cua wɛ ɣɔɔ. Advan team ɛ dan kɛ 2013 kɛ 2016 ɛ dan wä kä Jubɛ kɛ do̱o̱p ko̱r. Advan team ɛ dan te la tekɛ loth yɛl ɛ dan. Advan team kɛ do̱o̱p ko̱r cɛ wä wiaa rial bä ko̱r moc do̱o̱p bi cua wɛ ɣɔɔ. Kuɛl kɛn cuur. Kuɛl kɛn cuur kä thok nuɔɔrä ca ran nɛn kɛ la ma päl kɛ päl bi ma päl päl. Kuɛl kɛn cuur ran kɛn nɛy bi ti ci yiëë. Cɛ wee kuɛl kɛn cuur wal wak no̱o̱ri nyuɔr jɔw dɔ̱ wiaa tɔŋ a fat wee a ko̱r jiɛc wanɛ nɔm. Jɔw biɛ jiɛ wee nɛn jiɛc wan tëkɛ no̱o̱r ŋuan. No̱o̱r ŋuan di dɔ̱ŋ ŋäc kɔn ji̱ South Sudan. Ɛ kuɛl kɛn cuur ran kɛn nɛy bi yiëë kä jua wä kuɔ wee yɛn nyuɔr gua kɛl tɛm bia lat. Kɛ 2016. Mɛ cikɛ kɛn jur gua kɛl lat kɛ wee kɛn dee tɔ gua kɛl. Ci SPLA di ŋic bi kuɔ kua kam ni kiɛn kɛ wee SPLA jɛ la te ka SPLA 2 ni kɛ SPLA 1 ni dan te Riek Machar thin. Cukɛ nyieny. Kɛ wee jɛn ci kuɛl yuk kɛn cuur ci ka te gua kɛl. Cu nɛy ti wee nyieny. Cuɛ mäni Kɔŋgo. Ɛnɔ. Mɛ kua go̱r kɛ wee jɛn kɛ revitalize ni dan cɛ ko̱n Khartoum. Revitalize kɛ 2018. Mɛ kulɛ te thin tämɛ. Cɛ wee cɛ lat bä cɛ wee mat gan kuɔl cɛ bi rum. Cɛ wee mat gan kuɔl cɛ bi rum. Kuɛlɛ wee bi gaat kä tɔ̱ɔ̱c rɛpni. Rɛp kɛ kɔn tɔ̱ɔ̱c mɛn ɛ ya ca. Cɛ wee bi gaat kä tɔ̱ɔ̱c rɛpni. Mat gan kuɔl cɛ bi rum. Kä bi gaat kä tɔ̱ɔ̱c rɛpni. Mi wa ben bä rɔɔdɛ lëë. Mi wa wä ben kɛ ko̱r bi män kɛ ya̱t buɔt. A revitalize peace kä ŋa̱t kä 18. A ta̱a̱ pay mɛ te kɔn a thilɛ mi cɛ bi rum. Wä te ruac mɛ cɛ lat cɛ wee ti lat kɛ ja̱ŋ ɛn cɛ wä män ma ruali. Gaŋ lɔcdɛ ni guɔ lɛ lɔc kɛ rak kɛ wä ti jɛ. A kiɛ rɛ ja̱ŋ kä yɔ a cɛ wä män ma ruali jɛ na la East Africa thin te Uganda thin te ŋa thin. A cɛ wä män ma ruali tɔrɔ. Ma rɔl taban a turuk mi yi cop mi tekɛ kum. Cɔl jɛ rɔl. Jɛ ti lat kɛ ja̱ŋ ɛn cɛ wä män ma ruali ba duɔp yɛn ŋuɛc kɛ lɛ. Jiök nyɛl kut nyɛl i̱ ŋuam ja̱ŋ rɔl. Mɛ lat jɛ nɔ lat jɛ kɛ wä jɛ nyin kiɛn a ti cikɛ bi rum cɛ thilɛ mal mi ba lat kɛn. Ba lat ni interest. Ta̱a̱ mɔ cɛ lat. Kuɛlɛ wä dee pa̱ny kɛ wä bɛ finalize mat mɛ lat kɛ mɛ dee pa̱ny thilɛ mi bi lɛ thilɛ mi ti thi̱n. Thilɛ mi bi lɛ dee jɛn kulɛ tek kɛ wä dee pa̱ny ba na wä disarm kɛ Nasir kä ko Nasir yɛ lat. Ŋu cɛ la kui̱dɛ. Ko Nasir. Cɛ wä nyin gol yɛn a cuilɛ ŋu kuɛl cam mi guɔy. Thuk lit gua̱r cuɔɔr. Liɛpɛ mia jɔɔr kä mia jɔɔr diɛɛw yɛ. A rɛɛt ɛ taar kɔn cäŋ bo̱r jiök. Cɛ nyuur luaak gɔr ɔɔdɛ kɛ lia̱a̱. Kɛ ti mɛɛt ɛ cu. Ci wä ba wä thol ɛ köl. Ni ɛ ba wa cäŋ bo̱r jiök. Wä ci wä ba thol ɛ köl ɛ put la put na run wä. Wä mi ci ko̱r ben run wä bia pɔt ci ɛ wäär bä. Ci wä ba thol ɛ köl. Ni ɛ ba wa cäŋ bo̱r jiök mɛ nin kɛ̈t ɛ jal ɛ kui̱ ɛ te ruac kɛ nhial. Wä mɛ te kɔn dee pany te lat kɛ Kuoth Nhial ci kɔn ŋäc. Dee duɔ̱ɔ̱p tuɔɔk dee pany la emergency ci kɔn dee ŋa̱c. Jɛn ɛ nin kɛ̈t ɛ jal ɛ kui̱ ɛ te ruac kɛ nhial. A guɛy ɛn ɛmɛ mi di̱t yiër kɛ Kiir. Duɔ̱ɔ̱r ɛ Kiir ɛ ji̱ käny. Tuut mi ci tuŋ ɛ yiath yiër. Ala ci wi̱c ya̱r a diw ɣän ya ca mäni yiër. Tuut mi ci tuŋ ɛ yiath yiër. Yiëë nhial kä yiëë pua̱a̱r ci ko̱o̱k di̱t dee ŋuan jiɔl luaakdan i̱ tuut ɛ gap piny kɛ tuɔ̱k. Dee luaak bɛ jiääk bɛ tekɛ tuth kä bɛ tekɛ met ɛ bɛ bi raa wi̱i̱. Jɔw luaak kua̱rä kɛ nuɛ̈. Jɔw luaak kua̱rä kɛ nuɛ̈ ɣöö bi na li̱w thi̱n. Jɔw luaak kua̱rä kɛ nuɛ̈ biɛ cam kuäär ŋɛn duɛk. Mä jur ciɛ dämɛ jiɛn. A jɛn i̱ jɔw luaak kua̱rä kɛ nuɛ̈ biɛ cam kuäär ŋɛn duɛk ala wä kuäär duɛk kuäär dee yɛ bo̱r. A kuäär dee yɛ bɛ te thi̱n. Nuɛ̈ jɔk yɛn a ci li̱w kä kɛ li̱w. Ɛ ca juɔc yiëër kä mɛ ci li̱w kä wur mi cɔal i̱ lɛ kuäär dee yɛ bo̱r kä mi ci li̱w kä mä jur a ci kulɛ li̱w. Cɛ dee thiɛl. Wä cɛ kɛ lat ɛ kuäär Kuoth. Ɛ ɣöö ɛn kua̱r da̱r ɛ bi li̱w kɛɛl. Ɛnɔ. A ɣöö jɔw luaak kua̱rä kɛ nuɛ̈ a biɛ cam kuäär ŋɛn duɛk. Kɛn nɛy da̱a̱r ɛ ɣöö tɔ cikɛ ro̱ŋ thi̱n nɔmɔ. Bi nuɛ̈ a diɛn bɛ kula nɛy rɛy yi li̱w ɛ la yal ɛmɛ cɛ jɔɔkdɛ. Ɛ la diec. Gua̱th in ciɛn da̱a̱r ɛ. Cɛ lɛn ɛ nyɔk la̱t bä. Ɛ ɣöö ko̱r bɛ ŋuɔ̱t mi tɛth thi̱n. Thilɛ kum bi cop kä Nathɛr. Ɛmɛ la̱t kɛ jɛ da̱a̱ pa̱ny a yiëë kiɛɛr ɛ bɛ cɛk no̱o̱ŋ kɛ ma Uganda ni diaak go̱o̱li. Cikɛ bi cop kä Nathɛr. Kɛ wä cɛ wee ɣän mi nyääl ɛ bä wee ruat kɛ ja̱a̱ŋ. Bä wee ruat kɛ ja̱a̱ŋ kɛ minit dɛɛŋ. Dɛk Makal wa̱i̱ moc yaŋ jiök ɛ nyuɛl kɛn ɛ gɛɛr kɛ duŋ jɔl cä bi jɔl kɛ yɛ ko̱r bi thuri. Ɛ bi bo̱c kun ɛmɛn ɛ cäŋ wä wɛ̈ɛ̈c col. Ɛ ko̱r kul te thi̱n mäni ɛ täämɛ. Ani mi nyäl wɛ̈ɛ̈c wä ɛ täämɛ. Bɛ wäni Makal. Kä mɛ jɛn ɛ ko̱r mi thuk ri̱cɛ. Kä bɛ kul thuɔ̱k di kä mi thuk ri̱cɛ mi bi ri̱cɛ a bä bɛ tɛɛr bi ri̱cɛ ben bɛ tɛɛr. Ɛ mi latdɛ ɣöö ko̱r bi thuk ri̱c kiɛ ɣöö bi ri̱c ɛmɔ bɛ ben ɛ yɛ tɛɛr. Luni ɣöö nɛy te ba ji̱ te bi duaŋ te thi̱n bi gat mi tɔt te thi̱n bi rat diɛn te thi̱n. Cɛ luni ɣöö bi ruic mi a bɛ a bɛ. Ɣöö ruic ɛmɔ cɛ lat ni wal ɣöö kɔn banɛ te kɛɛl. Ja̱ŋ la da̱a̱ guic kɛ ni ɣöö kɔn dɔ̱ŋ banɛ te kɛ kumdan go̱l ɛmɛ thilɛ kä thi̱n. Kä ciɛ jɛn. Kumdan bɛ bikɛ te thi̱n in ja̱a̱ŋ. Mi cäŋ wä kɔn anaŋ. Lakin ɛ kɛn kulɛ tekɛ history kɛ kɔn. Ɣöö cɛ lar ɣöö, cɛ lar ɣöö ɣän ɛ yiëë cäŋ ɛ di̱l ɛ kɛ cio̱m ɛ kän cäŋ diɛn ɛ guiir ɛ gaat ɛ pal ɛ yiëë ɛ gɔaa. Ala mɛ ku kɔl ɛ pal täämɛ. Cɛ wä gaat ɛ pal ɛ yiëë ɛ gɔaa. Gaat yɛn ɛ dɛ̈ɛ̈ŋ ɛ dɛ̈ɛ̈l ɛ puɔ̱m ni ŋuar yiëë dee pen ɛ Kuoth bi ka nyin diɛn ŋäc ji̱ mat. Ca gɔl ɛ dee lat kɛ nyuur dee naŋ ɛ thiecdi. Rɔl kuɛn thok. Cu mëëdan nyɔk go̱o̱r ɣɔn nyuɔ̱ɔ̱n gat ja̱a̱n Padaŋ ɛ puɔ̱m kɛ kɛɛl. Mɛ no̱ŋä di̱t mɛ no̱ŋä jɛ ko̱o̱r ci ja̱a̱ŋ ɛ bɛ guic ɛ ɣöö nɛn kumɛ nɛ mɛ dɔ̱ŋ bikɛ thil thi̱n guɛc kɛ jɛ däk ɛ thi̱n thil ɛ kɛ thi̱n. Lakin ci Kuoth lar bikɛ te thi̱n. Ɣöö ciɛ lar ɛ cuarɛ ɛ guic jɔw ciën ɛ Kuoth mɛ göl a Kuoth gan kɛ diaal ɛ bi ro̱l a Paduac. Ɛ lar ɛ yaŋ ɛ niɛn yɛr. Ɛ lar ɛ ni yaŋ ɛ niɛn yɛr tɔaŋ ɛ puɔ̱m luŋa. Kɔn ɛ Ŋundɛŋ ɛ ta̱k ɛ ŋa. Ciɛ ta̱k ɛ ka̱r. Ɛ mɛ lat ɛ yɛ lat ɛ yɛ kɛ bi ciën nɔmɔ ɣöö cäŋ ɛ dɔ̱diɛn bi ro̱l a Paduac cäŋ ɛ dɔ̱diɛn ɛ wee wä wa kumɛ mi ba naŋ. Ɛnɔ. Ɛ rɛw ri mɔ dɔ̱diɛn cɛ bä jɔt ɛ bä ro̱l go̱o̱k mi wac jaap bi piny li̱w rɔ te wac wac. Mɛ kulɛ te thi̱n dämɛ. Ɛ ta̱a̱ Payar ɛ mat kɛn ɛ lu Jubɛ kɛɛl. Cɛ wee wa jɔt ɛ bä ro̱l go̱o̱k mi wac jaap piny li̱w rɔ te wac wac. A ku wany ɛ piny. A wany mɛ kän cäŋ, a wany mɛ kun cäŋ. Cam dee wa cuec dee wa wany ni. Cɛ wee ŋɔɔk yɛn Ruwɛŋ, ŋɔɔk kɛn ti ti ri. Jiɛn ɛ Nathɛr ti wä kä Makal. Cɛ wee ŋɔɔk yɛn Ruwɛŋ, Ruwɛŋ ɛ ni ni ku cieŋ jɛn tekɛ bul ti yieth käm. Kɛn a rɔ wany bä. Cɛ wee tɛ̈t yan jiööni wany rɔ. A tɛ̈t bä wany rɔ. Cɛ wee thiäŋ yɛn ɛ lak. Thiäŋ bä bar wany. Kɛn ɛ lak ni. Bi wä tuuwɛt Malakal bä. Inɔ. Wä go̱r wä bi kumɛ bɛ te thi̱n. Cɛ wee Gawärani. Kɛ Gawär cikɛ dee dhɔŋ. Ɛ? Gawärani wanyɛ rɔ. Yɛn ɛ bia tëë wany wanyɛ bɛ wi̱c jun ji̱. Ɛ? Ɣän tuut mi di̱i̱t i̱ ba nhial kä ba piny. Kä mi kɛn Lɔw ma thil rɛy wany, rɛy wanyɛ. A Lɔw tekɛ di̱i̱t diɛn. Cɛ wee kä tey yɛ Lɔw. Kä tey yɛ Lɔw bi wa kuany piny bikɛ ci ɣɔw di jäl wɛ̈ɛ̈ŋ di jäl wɛ̈ɛ̈ŋ mɛ dan ɣɔw kɛ la ka wä la kärɔ̱ kä la ka luny jɔw wärɔ̱. Ɛ? A jɛn i̱ kä tey yɛ Lɔw mi wa kuany piny bikɛ ci ɣɔw di jäl wɛ̈ɛ̈ŋ. Ma yual kan kɛl kac ɛ kur mi lo̱cdɛ mac. Mat jiök kɛ piny ŋɛɛliw ŋuäk jiök mi di̱t i̱ ba ŋuɔ̱m rɔl ɛ bi thɔr. Ala dɛy di jiök ni ɣän ɛn jiök ɛn dɔ̱mac dɔ̱k thok ɛ mi jiök. Ɛ? Ŋuɔ̱tkɛ. Wä cɛ wä jiök dual ɛ gön yɛ ja̱a̱ŋ. Gön yɛ ja̱a̱ŋ, gön yɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ ɣä gön bikɛ ben ni kä Gawär. Kä cɛ lat ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ Pajuɔr i̱ yɛ nyieth kä bia wur yɛn rɛy ja̱a̱ŋ yio̱o̱. Ɛ? A tɔ̱rɔ̱ tekɛ thi̱n. Ja̱a̱ŋ Pajuet, Ja̱a̱ŋ Pajuet kɛ Ja̱a̱ŋ Pajut. Ja̱a̱ŋ Pajuɔr. Ok, te thiek kɛ Lɔw. Ɛ jɛn kä duŋ Jubɛ. Ɛn täämɛ ɛn Jubɛ cɛ tekɛ riɛw mi di̱t mi te thi̱n. Te tɛny tɛɛrɛydɛ. Ɛn dɔ̱ŋ ca kulɛ puɔth ɛ Ŋundɛ. Kä jɛ nɔn tɛɛni kärɔadɛ. Ɛ thilɛ jiɛc mi te kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ ŋu ci dɛŋ ɛ lar kɛ kui̱dɛ. Cɛ lat ɛ ɣöö ɣän ɛ bä jal kɛ riek mi thil ram. Mi nɛy diaal bikɛ jiɛn kɔɔrä. Ɛ? Kuɛ la ɣöö jɛn cɛ bi ŋɔaŋ kɛ guur riet ni dɛ̈ɛ̈ŋ. Ɛ? Kuɛ jɛn cɛ bi ŋɔaŋ kɛ guur riet ni dɛ̈ɛ̈ŋ bɛ na kuɔth thuɔ̱k kä thuɔ̱k ca cɛ rɛ bi yieny kɛ lɔc na. Kuɛ mal kac la liŋ ni kac kä kac la mal ɛ liŋ. Kuɛ la ɣöö ɛn thuɔ̱k ɛ nuay nuay. Ɛ nuay nuay ɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö lɛl ɛ wä ben kɛ run kia ben. Cɛ wä thuɔ̱k ɛ nuay nuay. Kuɛ la ɣöö mi ca lar ɛ Kuoth thilɛ kac, kac Kuɔth ɛ ja̱ny ni jɔɔk. Ɛ wä bi ja̱l bi riek ja̱l kä ruaadɛ cɛ lat. Lakin ram mi lar jɛ ɣän bä riek ni kac. Ciɛ thuɔɔk dɔ̱ŋ cɛ bi tuɔɔk. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ ban ɛn raan tɛkɛ riɛm. Mi cɛ lat kɛ duun Jubɛ ja̱ thi̱n duun Jubɛ bɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö te diaal bikɛ thuɔ̱k kä Jubɛ. Kɛ ɣöö cɛ wä ja̱a̱ŋ mɛ kuarä lɛ diɛl luaak. Mɛ kuarä lɛ diɛl luaak kɛn. Mɛ diɛl rɔ luaak cɔal kɛ jɛ capä kɛn. Pɛl ja̱a̱n wa. Kiir buɔ̱k kɔl mac ci mɛ tɛ kɔl ɛn täämɛ. Kiir buɔ̱k kɔl mac yuat a puɔ̱m kɛ buɔ̱k wa kɔl mac i̱ duɔ̱n nyal täämɛ ni. Mɛ kuël bä lat ni mi ciek ɛn ɛmɔ ɛ Bol Pek man. Ɛ? A Bol Pek man ɛmɛ mɛ cɛ wee kiɛ luee ji̱ mɛm ruac miath nhial biɛ ŋa̱cni nyaŋ lo̱k bä. Ji̱ nyal ɛmɛ raar wec nhial. Ɔ jɛ pɛn jɛ tekɛ dee rɛth kɛ dee rɛth kɛ dee rɛm ba kɛ dee bikɛ mi wa no̱o̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wee dee da̱a̱ thiek kɛ puɔl ɛn la kula mat. Dee da̱a̱ thiek kɛ puɔl dee dee cä ilim rat. Ji̱n ker jɔl kɛn ker kä luny jɛ ɣä ɛn cɛ tääth yɛ ŋuaŋ. Ɛn cɛ rɔɔdɛ ta̱a̱th riɛk. Ɛn ta̱a̱th ɣä can luaak kä ta̱a̱th rui̱c ɣä. Ɛn i̱ diaal ɛmɛ ta̱a̱th ɣä kɛ nɛɛkä. Cɛ wee ram mi ci kɔŋ niɛn bɛ ŋuaŋ ɛ niɛn ɛ bɛ lɛl i̱ pat. Ciɛ mɛ te kɔn da̱a̱ pa̱ny lar yɛ dɛŋ cɛ da̱a̱ Kuoth. Cɛ mɛ te na ni̱n täämɛ. Cɛ wä da̱a̱ pa̱ny mɛ kui̱ yɛ ciɛ ji̱ bath. Lakin cɛ ŋä dɔ̱diɛn bi ruac Kuɔth bi ŋa̱c yɛ bi la ni pal. Cɛ wä ram mi kɔŋ ni niɛn thiaŋ bä bɛ ŋɔaŋ niɛn bi lɛl ɛ pal. Cɛ wä cuk lo̱ cä laŋ ku lo̱. Cä laŋ ku lo̱. Cä laŋ ku lo̱ nyam muɔɔr ciɛ kɛn ɛ pɛn kɛ dɛŋ. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ dee pɛn kɛ nyam manɛ na. Ɛ bɛ na bi lar ruac Kuɔth. Kuɛl jiön kɔn yemɛ te nuäär muny ja̱ŋ kɛnɛ muny nuäär. Ɛ ɣöö nyam muɔɔr kun dee kɔn ciɛ kɛn ɛ pɛn kɛ dɛŋ. Kuɛl jiön kɔn ɣöö nyam manɛ kɔn ciɛ kɛn ɛ pɛn kɛ dɛŋ. Te a pa̱ny cɛ dee nyam na manɛ kɔn tɛm. Ɛ te lat kɛ te tɛm. Cɛ wä nyam muɔɔr ciɛ kɛn ɛ pɛn kɛ dɛŋ. Inɔ. Cɛ wä bä raan jiö ji̱n käni mi gɔaa kä bi wä ŋäcni mɛ jiääk. Mi wɛ lɔcdi cu waŋ bi wä ne ŋu mɔ ji̱n cɛ i̱ dee nääk. Cɛ wä pua̱a̱r yɛn ɛ, pua̱a̱r yɛn ɛ, pua̱a̱r yɛn ɛ piny di̱l kɛ li̱eŋ. Kä pay yɛn ɛ, yɛn ɛ cäŋ di̱l kɛ li̱eŋ. Bä raan jiö ji̱n käni mi gɔaa kä bi wä ŋäcni mɛ jiääk mi wɛ lɔcdi cu waŋ bi wä ne ŋu mɔ ji̱n cɛ i̱ dee ŋääk kä dee ni gɛm jiääk. Cɛ wä tuɔl wecdä cɛ dee mɛ thiɛl. Tuɔl wecdä dɛŋ cɛ dee mɛ thiɛl. Bol pee marä bä dan a ɣöö cu. Bol pee marä ɣöö mɛ cɔl yɛ bol pee marä ɣöö jɛn thilɛ, thilɛ, thilɛ seniority kɛ SPLA. Thilɛ kɔlɔm kɛ SPLA, thilɛ ciɛl, thilɛ ŋu. Lakin ca nööŋ kɛ ŋäcdiɛn kɛnɛ kuäärä la Salva Kiir Mayardit. Kuɔ cɔ nyaat. Nööŋ jɛ nɔ cɛ nööŋ from nowhere. Cɛ bi jakä wä bɛ te position. Bɛ te kä minister. Mänä mɛ yɛ nööŋ la ɣöö jɛn dee a vice president. Ɛmɛ cɛ yi thiec te a pa̱ny ji̱n Puɔl. Ɛ ɣöö te a pa̱ny ɛn Bol cɛ te ɣän pay yɛ te a pay. Ɣän ji̱ ɣöö ŋuan yɔ̱a̱r ji̱ ɣöö cuarɛ ji̱ jiac nhial. Ci Junub cu da̱a̱k bok na kɛ chemical weapon lɛl ŋu. A tɔ diaal ɣöö te a pa̱ny lät kä jɛ. Ci Kiir yop biɛt. Kɛ ɣöö bi jɛ ɣöö cɛ rɔ nöŋ young man mi bi nyin kɛ la̱t. A jɛn mi nöŋ cɔl jɛ bɛ Bol pee marä. Jɛn ɛ pee cuɛɛkni. Kä pee naath kä SPLM. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ yɔ thilɛ kɔlɔm kä SPLM. Nɛy ti, ɛn SPLM mi tekɛ nɛy ti 778. Thilɛ ciötdɛ thi̱n. Inɔ. Mi thilɛ ciötdɛ thi̱n ma na̱t kä ba bɛ nuɔ̱th nhial. Bi lɔc nɛn dee kɔn ji̱ SPLA ni ji̱ SPLA te pa̱ny ni kä ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn. Ca nhɔk ruac mi ciɛ nɔm ruac kɔn tɛmɛ. A biɛ nɛn ɛ ko̱r mi tɛk ɛ thiath. Ɛ? A cäŋ mɛ lar kɛ jɛ i̱ kam ja̱a̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ cɛ bia kam ja̱a̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ nɛy ca diaal i̱ lɔcdiɛn jɛ jiääk ɛmɛ ruac kɔn tɛmɛ. Ɛ? Kɛ ɣöö mɛ kuɛ lar jɛ ɣöö ja̱a̱ŋ, ɛ ja̱a̱ŋ mɛ kuɛ rɔ lɛ diɛl wa cɔal kɛ jɛ ca̱p ɛ kɛn. Ɛ pɛl ja̱a̱n wa Kiir buɔ kɔl mac. Yuat ɛ puɔm kɛ bä wa kɔl mac di duɔt miɔn tääŋ ɣöö li̱w. Ɛnɔŋ ɛ yɛn thok ruacni kɛ ɣöö Jubɛ dhɔr kä Jubɛ. Ɛ Jubɛ. Ciɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä kä ciɛ dhɔr ja̱a̱ni. Cäŋ ni lol kɛ ti kɔn wä kɔn rom lɔ gua̱th tɛ tɛn ɛ kuec kɛ. Kɛ ɣöö mi ken mi ka gua̱a̱m ɛ ciɛ dee ŋa̱cni gua̱a̱th dee barɔ dee kui̱. Mi ŋi̱i̱cni rɛy rɛ̈ɛ̈k ruaadu. Kɛ ɣöö kɔn rɔ tuɔɔk ni gua̱a̱th dee barɔ dee kui̱. Inɔ. Kä ɛŋu mi ɛ täämɛ tɛkɛ do̱r kɔ̱kiɛn te i̱ ben ciɛ mɛ te Uganda. Cɛ ben luɔ̱ɔ̱k nakɛ ko̱r kä South Sudan. Tɛkɛ mi ca lat bä kɛ kui̱dɛ ɛ dɛŋ. Kä ta̱a̱ nan ben jɛ ko̱r. Ta̱a̱ cɛ lat ɛ jɛn ca kɛ ni wän. Cɛ wä ti lat kɛ ja̱a̱ŋ ni cɔw män ma rual kɛ wä kɛn cikɛ ben la lat. Kɛ wä ba nuɔr bä nä. Cɛ wä ti lat kɛ ja̱a̱ŋ puɔ̱ny ja̱a̱ŋ kɛ kɛn puɔ̱ny ja̱a̱ŋ ci mɛ te Salva Kiir ɛ kuäär. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ja̱a̱ŋ kɛ bilɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ kuäär. Cɔw män ma rual kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ni la do̱r kɔ̱kiɛn ci mɛ te Uganda. Kɛ wä jɛn Uganda country mi ci cop. Rwanda country mi ci cop. Cɔw män ma ruali kɛ nɛy ti kɔn allies kɔn yar mat kɛ jɛ kɛɛl kualɛ nɔ nɛy ti guur. Cɛ wä ti lat kɛ ja̱a̱ŋ ni cɔw män ma ruali bä duɔ̱p biɛn ŋuɛc kɛ lɛr. Wä bä duɔ̱p biɛn ŋuɛc kɛ lɛr. Ɛ jɛn nɛy te na ruac te ruac kɔn. Ɛ ɣöö bɛ kɛ guɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t. Ba guɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t ɛ ŋuɔ̱t nak kɛ naath. Ciɛ mɛ ci na ben ɛ ta pany ci African Union ben ci Troika ben ci ŋa ben. Ɛ ɣöö ba ɣöö bɛ guɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t. A ba bɛ thiec ɣöö kä ŋuɔ̱t tuɔɔk ɣöö. Mɛ nak kɛ naath ɛ luŋ. Ɛ jɛn lat yɛn ɛ bä duɔ̱p biɛn ŋuɛc kɛ lɛr. Ɣöö ŋuɛc jɛ kɛ lɛr ɣöö bɛ kɛ guɔ̱r. Ɛ ŋuɔ̱t nak kɛ naath. Kä cuɔ̱ɔ̱ŋ jaat ikä. Kä Junub Sudan. Mɛ dee cop mɛ niɛn. Ɛnɔ. Kä kɛ ta̱a̱ guic jɛ ciɛ bi na wä election. Thilɛ election. Thilɛ election. Election thilɛ jɛ. Election thilɛ jɛ. Bɛ thuɔ̱k ko̱r. Kä bɛ thuɔ̱k ko̱r ŋa puɔ̱ny Jubɛ nɔmɔ. Jɛn kualɛ kɛn di̱t ɣöö jam kua̱r a di̱t luaak. Mi di̱t luaak kɛ ɣöö ji̱n wa tuɔr piny rɛy luaak ciɛ ci bi lɛ ŋuɔth thi̱n. Jɛ tɛɛdi. Kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n kuɔr wa ji̱ juɔc rɛy luaak. Bi lɛ ben kuɔr dɔ̱diɛn a jɛn bi rɛy luaak naŋ. Bɛ system lɛ bä nyɔk leni. Kä mi wee thuɔk ko̱r ca bä wee ku. Cɛ dee ma ku kɛ ko̱r ja thi̱n te pa̱ny. Ko̱r i̱ battle fi ci Kiir dä. Mi ruac kɔn te pa̱ny ni mɛ yɛ Riɛk Macar yɛ yɛn. Cɛ thiɛ mal kɛ ɣän nɛn. Ɛ senator mi cɛ cop ni guɔ ya yɛn kɛ ya ji̱ kɛ nɛk kɛ yɛn. Ɛ te pa̱ny thilɛ mi ŋot. Cɛ dä cäŋ ji̱ na yiëë ni pan a jɛ ci na rɔ̱ nä. A ca kuäärɛ ya ŋot. Thil ram mi dee thiec ni puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö jɛn ci mal jɛ dä. Kuɔn te pa̱ny ji̱ a i̱ wä ka luaak. Kä thil ram mi ruac ɛ kui̱diɛn. Kä Riɛk bä ca yiɛn bä tekɛ gɛk bä ca bi yiɛn. Kuɛlɛ wä ram mi dan ni kula wä lat ruaacni cɛ thuɔ̱k lat. Wä cɛ wä ni bä ruac naath kɛ jam mi lueth, ruac naath kɛ thok kɛ jam mi lueth. Jam mi lueth yɛ ma kuey lueth. Tɛ banɛ jɛ ram mi la läri. Lakin jɛ la lat ni kac. Wä cɛ thuɔ̱k cɛ leth leth. Jɛ ruac naath kɛ deŋ lueth, deŋ lueth tɛ banɛ ram mi jɛ ni guan kac. Wä lat ni kac, cɛ lat ni thuɔ̱k. Dee kulɛ ciɛ lat ni ma kuey. Ama kuey ma tɛ banɛ jɛ thuɔ̱k ruac kɛ naath. Jɛ ruac kɛ thok Junub gɛli ruac kɛ thok ma kuey. Ko jɛ na jɛ ram mi na ni la jɔkɔ. Kä tämɛ te kɔn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti te rɛc, ti ciɛ kɛ mɛ te Ezekiel Lol, te Taban Deng Gai thi̱n, kɛnɛ kua̱r dee ni ti ciɛ kɛ Kɔŋ Cuɔr Raan Lɛy kɛ nɛy ti kɔŋ. Ti mi ci wä guiy standiɛn, cikɛ te kä ɣöö ɛ la̱t kɛ mal ɛlɔ̱ŋ kualɛ däni jɛ. Ɛn ɣöö kɛ kɔr kɛ mal ɛ ca tha̱a̱ny kɛ 2018 kɔr jɛ piny kä, kɛn nɛy tin go̱o̱r jɛ bɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee Gat Macar dee yɛn. Tɛkɛ mi ci Dɛŋ lar kɛ kui̱diɛn kɛn nɛy tɔ̱nɛ. Yes. Cɛ lat ɛ ɣöö guɛy tha̱a̱ŋ ko̱r ɛ bi thul kɛ ji̱ kam mi tɔ̱. Cikɛ lɛ te, cikɛ lɛ kui̱ te kui̱dan kä cikɛ jɔc ɛ kui̱. Mi wakɛ la nööŋ kɔn ɛ dhɔl nyäl ɛ ba ruac ri̱i̱w ni mi tɔ̱. Mi ci cäŋ ɛ ba ca̱a̱ŋ guurɛ. Lath keri a wi̱i̱ ɛ ŋɔŋ lɛp ciaŋ. Kɔŋ car ɛ liɛl bi̱i̱ri ba wäth rɔm bi rot. Kä tɛ̈r ɛ ko̱r kɛ te cuɔ̱ŋ. Kä cɛ lɛn ɛ la ruɔ̱ cam pieny diɛɛl. Cam pieny diɛɛl yakɛ bi lɛl duɔ̱ɔ̱r. Ram mi cam jiɛc. Jɛn yakɛ bi lɛl duɔ̱ɔ̱r. Ram mi ci thuɔ̱l a. Jɛn cam pieny diɛɛl yakɛ bi lɛl duɔ̱ɔ̱r bakɛ luac ni, bakɛ luac nhial, bakɛ luac ni luac dɛɛl. Kuoth mi duŋ di̱i̱t kuɛ gaat a laat, a ci gaat a liŋ. Ba mi dee ku tek mi dɔŋ mi dee mat thi̱n. Ay, mi dee mat thi̱n ɣöö, mi dee mat thi̱n dee mat ɣöö, kä Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw. Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw dee lar ɣöö yɛn buɔ̱m lɔcdun kɛ riet dɛ̈ɛ̈ŋ. Kɛ riet dɛ̈ɛ̈ŋ ti kɛ lätni kɛn tääk pa̱ny thil ram bi rɔɔdɛ ca duundɛ mi la go̱o̱k. Mi bi lar ɣöö ruac dɛ̈ɛ̈ŋ ti bakɛ woc. Kɛ Ŋundɛŋ cɛ na jiök ɣän thil a ŋɛ̈r kɛ piny liŋ. Thil ram mi cɛ la lär cäŋ ni mɛr kɛm kɛn la lär. Kä cɛ lat bä ɣöö yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti ri, yɛn ni ti la Nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ yɛn ni ca diaal. Bia buɔ̱m bia naŋ cäŋ dɔ̱diɛn. Kuɔ̱r bä bia naŋ. Kuɛl ɣöö yɛn cia na bi cieŋ jiäk. Bia na bi ruac jɛn kulɛ tek ɣöö gaat jan Padaŋ ɛ puɔm niɛŋ kɛl. Yɛn bia nyuur jɔw ruac. Cuarɛ ɣä guic jɔw, cuarɛ ɣä guic jɔw, ɣän Kuoth gan kä diaal bi ro̱l a pat ruac. Kɛ ɣöö cäŋ dɔ̱diɛn mi wa nuŋ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, mi wiaa ruac, mi wiaa kuɔ̱r naŋ. Kɛ ɣöö kuɔ̱r bia naŋ. Mi wiaa wä naŋ, ɛn guɔ̱l bia guɔ̱l yɛ lun ɣöö bia ni car bia no̱ŋ kä transparency. Kɔ jɔc jɛ ɣöö kuɔ̱r, soon as possible ba naŋ. Tɛkɛ gua̱a̱m mi la wee can diaal bia tɔ̱ɔ̱c ni taar, ɛ ci ɔɔdun gɔaa. Gua̱a̱m mɔ cɛ run bɛ rɔ dhil bɛ. Kä bɛ kulɛ na nɛy bɛ tuɔɔk di. Bɛ ben. Bɛ ben cɛ wä Kiir Nyal, Kiir Nyal Diɛŋ cu yɛ gɔŋ. No̱o̱ŋ thuan tuayɛ biɛ bɛ kam ni gua̱ndɛ bi ro̱l cuɔ̱k. Ba juac kɛ yi̱i̱r a da̱ŋ lual bi can diaal tɔ̱ɔ̱c ni taar a yi ro̱l wun gɔaa. Ci Dɛŋ pɛn yi ro̱l wun gɔaa. Alɛ ŋuɔ̱n ta̱a̱ pa̱ny ɛn Salva Kiir cɛ gɔŋ. Cɛ yɛ go̱r ɣöö kämɛ kuäärä kämɛ jɛ gua̱ndɛ bi ro̱l cuɔ̱k. Kä cɛ yɛ go̱r ɣöö jɛn ɛ kuäärä mɛ, ɛ ba ka̱m raan, ɛ jɛn a dɔŋ ni kɛ jɛ, kɛnɛ wä bɛlɛ no̱o̱ŋ raan ɛmɛ go̱o̱rɛ, kä ci Kuoth ɛ go̱o̱rɛ mi ciɛɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö leadership mi nan ca lat mɛ dan ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ tekɛ run jɛn da̱r ɛ wi̱i̱ ŋuan. Kɛ ɣöö nɛy dan diɔ̱k mi te ram ɛ run bädäk, run bädäk kä thil mi ci jɔɔc kä South Sudan. Ɛ te ni corruption thi̱n. Ɛ nɛy ni kɔn dee na ku lät kä dan nɛy kiɛ. Run ni ɣöö nɛy tɔ cikɛ thil future kä South Sudan. Ciɛ nɛy dee na ruac. Okay. Gɔaa, thank you, good dan. Lɔc na tɛth. Thank you.